صحيتو يا الخاوة، دوك نشوفو les villes و les distances qui concernent l'Algérie bien sûr. Donc en 1, Belo Horizonte, Belgique-Algérie, ce sera le dimanche 22/6/2014, donc Porto Alegre à 16h. Ensuite en 2, avec la République de Corée, يلعبوا تحت كامل في Porto Alegre. Et en 3, يلعبوا في Curitiba à 20h, donc le jeudi 26. Les distances, donc كاين la première distance اللي واسيوها 1350 km entre Belo Horizonte و Porto Alegre, c'est environ 1h50 de vol. Et le deuxième trajet fait 40 minutes, même pas. Voilà. أشكركم على حسن انتباهكم. رغم كل هذا وهذا كله فإنني ليس سعيد بهذا ال tirage الاستفزازي، ما عجبنيش كامل. قرعة les matchs قرعة. Voilà, je n'attends absolument rien du tout وخلاص واستبلع.